We are heading into episode 4, and with our main couple, will their love eclipse their need to find out about one another? No. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Because it's just going to be the last few seconds of the previous episode, I didn't notice the World Remembers gang had their fingers crossed behind their backs when they were doing the chant. Just noticed that. Sneaky. And swivel. Hey, baby. Cute looking. มึงคอยดูนะ กูต้องหาหลักฐานเปิดโปงมันให้ได้ ว่ามันมีแผนจะมาทำลายโรงเรียนของเรา แต่ถ้ากูได้ Okay, sure. You allow yourself to believe that. แล้วมึงจะหาหลักฐานจากไหนวะ His journal. That's why he has these flashbacks. See, you can't tell if he's starting to regret it or they just want you to have him stare at him for a long time. I feel like he does want to know information, but he's starting to regret possibly doing this. ไม่อาบน้ำเหรอ มึงอาบก่อนเลยว่าจะกูด่าต่ออีกหน่อยนึง Oh yeah, you want to search his stuff, clearly. You have too much faith in him. I would be locking that locker. I'd be like, do you really think I trust you? I don't know you. I don't know you, Mr. 0% of body fat. No. มึงจะเอาใช่ไหม See? Got on him for faking that. No, you were looking for his stuff. เหรอ I would rip that towel. Like, where you going, fool? I've never seen someone so inept at trying to steal a journal. จะขโมยของกูใช่ปะ กูบอกว่าเปล่าไง มึงรีบออกไปได้แล้ว เดี๋ยวมีคนเห็นจะเข้าใจ It's gonna end up getting close to เพื่อน you. ผู้ชายอาบน้ำ Even more close than what you two are right หรือ now. ว่ามึงไม่เคย กูอาบแค่กับเพื่อนสนิท แต่มึงไม่ใช่ไง กูก็ไม่ได้อยากสนิทกับพวกบูดแบบมึงหรอก งั้นมึงก็รีบออกไปดิ นี่ของกู Oh, he went into his shower. He has you cornered. That's how they have their first kiss. It's a rebound from being pushed. It's a new way. It's a new way to do it. He was like, I don't know what to do here. มึงรีบเอาของมึงออกไปดิ เออ Oh, ผมได้รับการร้องเรียนจากอาจารย์และเด็กนักเรียนหลายคน saying what? เป็นพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของนักเรียนใหม่ที่ชื่ออัญญา Are you trying to get him expelled? ดิฉันคิดอยู่แล้ว ว่านายควรจะต้องโดนร้อง Oh, I'm sure you did. เด็กที่ย้ายมาจากโรงเรียนพระรถใช่ไหมคะ ใช่ครับ เด็กคนนี้ชอบตั้งคำถามป่วนชั้นเรียนค่ะ No, he asks questions that need to be answered, and you don't have the answers for them. โดยกำหนดครับอาจารย์ คงเป็นเทรนด์ของเด็กยุคนี้มั้ง เทรนทำตัวกลางก้าวร้าวพูดจาอวดฉลาด Like you? ใช่ไหมคะ อาจารย์วารีพูดแทนใจพวกเราทุกคนจริงๆค่ะ แล้วอาจารย์ชาโดต้องการ It's interesting she called him all of that when she's like that. พวกเราเป็นอาจารย์คงต้องจัดกระบวนการขัดเกลาให้เขาสักหน่อย Oh, so what, they're gonna start making life hard for him? สำหรับเด็กที่มีความมั่นใจสูงอย่างนายอายัน พวกเราต้องทำให้เขารู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า Are we just getting a bunch of adults conspiring against a kid to bring him down because he has self-confidence and he asks questions? So this shows you that a nefarious means behind this school. Because
Why would you need to do this to a kid? At the end of the day, you would want a child to have some form of confidence in this day and age. I know he's asking questions and they have things to hide, and it feels like a cult again with the symbol behind him and what they're talking about, the way those two are dressed differently to everyone else. Very intentional, but you just think, okay, so you're telling me you're going to destroy this kid's education because you're afraid that he might know too much or be asking too many things? Clearly, none of you should have been teachers, ever. จากบทเรียนที่เราได้เรียนกันมา มีใคร So บ this อก is ค where รู it ได้บ้าง starts. ว่า นักปรัชญาคนสำคัญในศตวรรษที่ 18 มีใครบ้าง อายันตอบ This is where the bullying comes. โทมัสฮอปครับ แนวคิดของเขาคืออะไร Oh wow, that stopped her in her tracks there. ท่องมาแต่ชื่อ ไม่ได้อ่านทวน มนุษย์ทุกคนมีอิสรภาพและเสรีภาพใน I knew he knew something of it. He would just say the name. ซึ่งก่อน He's ที่จะ not เกิดความวุ่น stupid. วายมนุษย์จึงตกลงกันเพื่อหาคนกลางมาปกครอง Which is like the people in this ร่ว school. มกันอย่างสันติสุขครับ นั่นหมายความว่า เราต้องมีผู้ปกครอง และผู้ถูกปกครอง So all the intentional music and looks. It's not the nature of society. That's how you design it for yourselves to keep แต่ว่า someone ผู้ปกครองใน down. ทัศนะของฮอปต้องมาจากอำนาจที่ประชาชนทุกคนพร้อมใจ And it's not given by the people. It's forced ไม่ upon ใช่ them. อำนาจที่มาจากการบังคับขู่เข็น ฉันไม่ได้ถาม You did though. Because you asked who he was. มากนะแล้วก็ ตอบมาสิว่าแนวคิดของมองเตสเกียร์คืออะไร หลักการของเขาคือการแบ่งอำนาจออกเป็น3ฝ่ายครับ นิติบัญญัติ Executive and judicial, yeah. ตุลาการ จอห์นล็อกล่ะ She just wants to catch him out when he doesn't know someone. She's a terrible teacher. อิสรภาพและเสรีภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งเกิดมามีความเท่าเทียมกัน นั่นคือแนวคิดของเขาครับ He really studied before he went to this school. He knew he had to be prepared for เป็ this น to เรื่องน่า happen. สนใจนะอายัน การมีเด็กนักเรียนแบบเธออยู่ในห้อง ก็ทำให้ No, it means there's someone now for you to pick on. สงสัยเราจะต้องทำการถามตอบแบบนี้กันบ่อย She wants to belittle him in front of everyone. คำไวยพจน์ของคำว่าพระอาทิตย์ See, here comes the ว่า next อะไร one. บ้าง อายัน สุริยะ ธินกร ทิวากรครับ แล้วคำไวยพจน์ของคำว่าพระจันทร์ล่ะ อายันตอบสิศาล See, they're just bullying จุดเกิด him. สูงกว่าศาล And I และศาล hate ใช่ห bullies. รือไม่ ใช่ครับ This show does a good job of making you dislike this school. ผมขอตอบครับ ว่าไงอายัน วันนี้อาจารย์จัดไอ้อายหนักเลยว่ะ What's interesting about this is we've not seen him cause any problems apart from that one classroom, and obviously outside, but these other teachers he hasn't caused any พอ problems พวก with. ลุงๆป้าๆไม่อยู่สักทีเนี่ยกูแม่งรู้สึกผิดเลยที่ขำมันเนี่ย Well, then you should have felt guilty to begin with. ที่อาจารย์จัดชุดใหญ่อายเนี่ยต้องมีใครอยู่เบื้องหลังวะ Who else could it be but your beloved, กูไม่ is รู้ he ว่า the principal? เดี๋ยวพวกมึงไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวกูตามไป What is he going to say to him? Because you could have a confrontation here and call him out, but that wouldn't be the best thing. There's ways to trick this man to reveal stuff. ผมมีเรื่องอยากถามอาจารย์หน่อยครับ เรื่องอะไร อาจารย์ทราบเรื่องที่วันนี้นายอายันโดนลุมถามจากอาจารย์ทุกวิชาใช่ไหมครับ Well, that's a yes. Not, he didn't confirm it with confirmation by verbal, but he did. เป็นชาร์ลส์โฟลโดยสมบูรณ์ แต่ทำไมเขาจะได้รู้ว่าเขาไม่เหมาะกับที่นี่ I hate people like แต่ว่า this. ทำไมต้องมีแต่เนี่ย The fact that you want to push him out as if he doesn't belong there
shows that none of you should be in any position of power. เปล่าครับ But what are they hiding that they're so afraid เรา of มี him? กฎและวิถีของชาวสุโรที่ต้องยึดถือ But you're not following the rules because aren't you breaking them yourselves? That's not following the rules by picking on a student. ครับอาจารย์ He looks so despondent. At least the uniform is slightly different from the ones we usually see, but then this is like a private school, so it would be different. อายัน Or like a private อายัน school. ตอบสิ อาจารย์ทราบอยู่แล้วเหรอครับ นี่จะเป็นการให้โอกาสเขา ถ้าเขาปรับตัวได้ Then he's welcome here. No, in other words, if you force him to commit to your ways เขาจะได้รู้ and ว่า bully him into it, that's what it's about. It's about bullying him in to be in a certain way. But I don't think it's going to work. Well, for the most part, I think at one point he will kind of have a breakdown from everything going on. Like, you have to have the bad guys or the antagonists succeed at certain points to push the story forward. ข้างรักกูมากเลยเหรอ จ้องหน้ากูไม่หยุดอย่างเงี้ย Definitely does like to stare at your face. He looks a bit sad there. มึงรู้เรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องอะไรวะ เรื่องที่อาจาร No, ย์ทุ he กคน did รู้ not. Not until he asked. He figured it out. กูจะไปรู้ได้ไงวะ Oh, now he's lying to him. เหรอ I mean, they're not close, so he's not going to tell him the truth, but you are kind of easy to แบบ read. นี้มันไม่ใช่มึงเลยนะเว้ย ปกติมึงเป็นคนไม่ยอมคน ทำไมมึงถึงยอมให้คนอื่นทำกับมึงขนาดนี้วะ Oh. So he's actually upset for him. Like he's upset that he didn't stand up for himself more and be คือ who มันเป็น he วิธี likes. เดียวเว้ย ที่กูจะรู้ว่าโรงเรียนของมึงอะจัดการกับคนที่เห็นต่างยังไง Exactly. Which is to bully. มึงหมายถึงใคร โรงเรียนกูจัดการใคร The one you called a traitor? มึงบอกกูมาดิ Why? He doesn't know you. กูเหนื่อย That was I don't know why I did that with my hands. That was an interesting moment. Or this is an interesting moment because Ack was kind of angry at Iron for not being who he's met and who he knows these past few days or weeks, and instead yield to them, which I think is a great way to look at someone who he's clearly infatuated, cares for the troubled side of Iron, the side that goes against the norms, it goes against the grain. And seeing him be different has kind of shook him because I think he's starting to realize that he's liking this person for who he sees. But of course, he doesn't realize it is kind of a facade, because when we see Iron in private, I think we see the difference in him and how much sweeter he actually is. And then this little discussion here, because obviously Ack is lying to him, but again, they're not close, so he doesn't have to tell him stuff. And this little discourse between them where I feel like Iron is trying to push him away a little bit to save him, but also irritated that he's very easy to read, so he knows he's lying. I really liked what these two actors are doing with the way they interact. It feels like someone of the age they're supposed to be. There's this awkwardness between them, but it's done in a way that I think is believable, that you would believe these people were this age.
Oh yeah, you told him to leave, now you don't want him to go? There's a lot of just staring at each other. Gonna rest your head on his? No? On his? On his shoulder. Yes, there we go. I mean, it is just the two of them. No one is there right now spying on them, unless we get that weird prefect wannabe somewhere stalking about. Skulking. Oh, he's crying. มึงจะไม่ใจร้ายกับครูอีกคนใช่ไหมวะ Oh, I didn't expect him to show that type of emotion to him yet. Wow. I didn't expect him to cry and let it out. He just looks tired. Because he's going to have to deal with a lot of crap from the teachers. A lot of bullying. So they can wear him down and say, well, you need to know this. You need to do this. How long did he cry for? He's crying again. See, he's an emotional person. ฮัลโหลครับแม่ อ๋อครับ ได้ครับแม่ เฮ้ย เป็นไรบอกวะมึงยังไม่กลับเหรอ Why wouldn't he be? What's the time? I'm guessing after school มา hours? เหรอให้กูไปส่งปะ ไม่เป็นไรพอดีแม่กูติดธุระ In other words, I don't want to get in trouble if I'm around you. อ๋อพ่อมึงที่พวกนั้นบอกว่าเป็นศิษย์เก่าที่นี่เหรอ เขาอยากให้กูเรียนที่นี่เหมือนเขาอะ There's this pressure that these parents are putting on their kids that we saw in the last episode. มึงโอเคปะเนี่ย กูโอเคมึงอะ He's very jittery to be around him. เห็นวันนี้โดนหนักเลยนี่ ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่อะมึง แต่ตอนนี้ A fighter. กูโอเคแล้ว Yeah, because he got his little gift. ไอ้กูไม่รู้นะเว้ยว่ามึงคิดจะทำอะไรอะ What happened to the song? That was ADR'd in. That was a line they added in after. ไม่งั้น กูไม่หยุด Yeah, you know he's not going to stop. You know they're going to keep doing it to him. งั้นมึงก็ลองตัวดีๆแล้วกัน ไปละ Notice his whole persona changed when he started getting defensive. Oh, okay. They have an appointment. พอไม่มีพวกประท้วงอ่ะ โรงเรียนเราค่อยดูเป็นโรงเรียนหน่อย พวกแกง เนี่ นั้น ย โดนขู่โดนป่าชายดกลากไปเชื่อ ว่าคงเข็ดแล้วมั้ง They haven't learned that lesson, but they just know how to now adapt to the situation around ก็ them. คงไม่มีอะไรแล้วแหละ คงไม่มีแล้วมั้งไอ้อายันก็โดนเล่นงานหนักขนาดนั้นอะ แต่ถ้าให้กูเดานะ พอพวกแกงนั้นโดนจัดการเนี่ยเป้า That sounds ominous. ก็คงไปในอาย กูว่าวิธีการนั้นไม่เวิร์กเว้ย Okay. ทุบโต๊ะทำไมวะ Yeah. What was that แล้วมี for? วิธีไหน He knows him now. Oh, is he gonna แต่ถ้าเรา start getting close to him and then there's gonna be some sort of betrayal he thinks is a betrayal? Come on, boys, กู think. รู้แล้วตอนนี้เราตามมันแค่ในโรงเรียนเราก็เลยยังไม่เจออะไร แล้วถ้าเราตามมันนอกโรงเรียนด้วยอะ You are becoming obsessed. ที่มึงไปบ้านมันเมื่อวานอ่ะนะ แต่เราจะตามติดมันทุกวัน ทั้งวันธรรมดาแล้วก็วันหยุด มันขัดตะเลิกเหรอ เอาด้วย That's just ตอน sad. นี้พวกมึงว่างปะ No. พอดีว่ากูมีไปเทศกาลหนังอินดี้ See, I love that he's into his movies. I hope he follows his dreams. ไปก่อนเลยนะ งั้นก็เหลือมึงไอ้คัน He's like, oh crap.
ไม่ต้องมามองกูครับ กูมาเรียนพิเศษ Liar. มึงเพื่อนกูเปล่าไอ้คัน On the weekends, I am. กูมาเรียนพิเศษจริงๆ ต้องมาดูแลสาวๆกูอีกนะ ไอ้คัน Yeah, because it's the girls you want. วัดเพื่อนรัก มันบอก It's going to be his mom, because we had kind of parents and adult figures quite frequent in this episode. ครับแม่ อายเป็นยังไงบ้างลูก I'm being bullied by the teachers. แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็แม่เห็นเรื่องวุ่นๆนะสิ เรื่องเกี่ยวกับการประท้วงที่โรงเรียนของลูกน่ะเนี่ยในไลน์ผู้ปกครองนะก็แชร์กันให้วันทั้งวันเลยนะ ลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องประท้วงมันเกิดก่อนที่ผมจะเข้ามาอีกนะแม่ เพราะระบบมันพังไง แล้วถึงจะไม่มีผมอะนะ เรื่องพวกนี้มันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี It's true. แม่ว่าเรื่องนี้มันเสี่ยงเกินไปนะอายหยุดเถอะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยปล่อยมันไปเถอะ He's not going to stop. อายจะไม่ยอมให้นาดีตายฟรี Like, he genuinely has a reason to find these out. It's not just him causing trouble. He has a legitimate reason. ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ Because you love นี่เป็น to การช่วยโรงเรียนนะเว้ย เหรอ นั่นไงมึงมาจองมาละ Right, because... Yeah, okay. I like that the cars are blacked out, where he could have seen them, but we won't know. Oh, they must have automatic cars. Because their cars are so silent. Maybe not. It does have double engine. ว่ามันนักแข่งอะไรวะ พวกแกงลูกไม่ลืมปะ Nope. หรือว่ามันกลัวที่นัดที่โรงเรียนแล้วโดนจับตามองว่าเลยแอบมานัดข้างนอกวะ I mean, it's smart for him to meet them outside or anyone มันนั outside. ดกันวางแผนเรื่องการประท้วงเขาวหน้าวะแล้วมันจะนัดกันประชุมประท้วงที่ร้านกาแฟ Well, why wouldn't you? You could plan anything in a coffee shop. หรือมันมาหาแฟนมัน Oh no. แค่อยากรู้เลยเด็ก Sounds jealous. ไปเถอะคุณ Yeah, see? As soon as he said lover, he was like, I need to go in there and find out. คาเฟ่ฟอร์ยินดีต้อนรับค่ะอ้าวน้องไฮ Cafe for all. Here goes the inclusivity. สวัสดีค่ะ คนที่นัดไว้อ่ะมาแล้วนะ อ๋อ ครับ ขอบคุณครับพี่ก๊อฟ สวัสดีครับคุณแม่ So for the non-straights, well, technically, for anyone who's included in the ยินดีต้อน streets. รับค่ะ Including the streets. ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟแห่งความหลากหลายนะคะ ครับ ชื่อร้านยาว They're like, what? เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะเนี่ย ครับ Oh, can you not tell by their nervousness? ครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นหน่อยแบบนี้แหละค่ะ เป็นปกติ พี่ว่าเดี๋ยวเลือกที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็เดี๋ยวพี่ให้พนักงานไปรับออเดอร์เนาะ ครับ เชิญค่ะ ขอบคุณครับ I genuinely, again, I'll mention it. All of the actors are doing a good job of portraying someone of the age they should be. But what I like was the cameras on the wall, because it reminds me of what? And his passion. So can you imagine if he just happens to turn up there one day and was like, what? It has cameras on the wall. I mean, they did say about diversity. Anyone's welcome. โอ้เป็นคาเฟ่แห่งความหลากหลายจริงด้วยวะนั่นดิมึง Oh, look, people from all over the world. ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเราจะโดนเหมารวมปะวะไปดีกว่า Well, look at you stereotyping people. ถ้ามึงกลับตอนนี้มึงก็ไม่รู้ดิ Okay. ว่าอายังมานัดใครไว้ I know you're trying to find yourself, but they really did show a whole diversity of people from all over the world, it seemed. ทั่ว ร้านน่ารักจังเลยนะลูก เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายใจดีจัง What, you could just hear them clearly like that? ครับแม่ ดีใจที่แม่กับถั่วพูชอบนะครับ
Ah, okay, it's the mom. ลำบากแย่เลย อ๋อไม่ลำบากเลยครับ พอดีมีถั่ว Wait, พู so ช่วย these ไว้เย two อะเลย knew ครับ each other before he moved to the school then? ถั่วพูเขาเป็นเด็กชอบช่วยเหลือคนแบบนี้แล้วจ้ะ ถั่วพูเขาเป็นคนดีครับแม่ Oh, เขาเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกของตัวเอง yeah. Also, เพื่อทำให้ this คนอื่นสบายใจอยู่บ่อยๆครับ weird distilled ยาย the tones in their voices a bit strange here. ดึงโมเมนต์สร้างซีนไม่อีกเฉย He's not playing a hero. เงียบดีก Stop ว่า being jealous. ไอ้ถั่วมึงคิดอะไรมึงรู้สึกอะไรอ่ะมึงคุยกับแม่มึงดิ Yeah, it's your mom. You want to talk about like certain things? It feels like she would actually understand. เปล่านะแม่ ไม่มีอะไรหรอกครับแม่ไอ้มันก็พูดมั่วไปเรื่อยอ่ะ No, you're not. You're lying to your mom. ตั้งแต่แม่แต่งงานใหม่ ลูกก็ไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรให้แม่เห็นเลย ส่วนแม่คิดว่ามันคงไม่มีอะไร If he's expressing no feelings, I would be worried if my child wasn't expressing any พ่อ feelings. เขาก็ดีกับผมครับ แต่ The way he kind of seems sad about his father, is he being nice? Or does he have that way, speaking about certain situations to do with Tua's life that maybe is more hurtful than he is letting on? Because he wants to make his father proud. You want to make your parents proud. แค่วิธีการของเขาใช่ไหมจ๊ะ ต่างกับพ่อของลูกมากใช่ไหม What was his real dad like? Who the hell is this man then? แม่รู้ว่าลูกของแม่อดทนและเข้มแข็ง What is his real dad? What was he like? What? How many dads does he? What? แต่ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองบ้าง ถึงแม้ว่าแม่จะงานยุ่งแค่ไหน She is your mom and she clearly cares for you. แต่ถ้าเป็นเรื่องของลูก แม่พร้อมที่จะรับฟังเสมอ That's a good parent there. ขอบคุณนะอายที่หาวิธีบอกแทนโทพู Oh, I'm actually glad he did. He needs his ผม mom. ขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ ถ้าผมล้ำเส้นไป ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แม่รู้ว่าอายอ่ะหวังดีกับโทพูจริง He needed his mom. See. ๆ ให้แม่ยกเลิกนัดดีไหมเราจะได้นั่งคุยกันต่อนาน I think Khan is feeling a bit guilty there for overreacting and also not knowing the difficulties that Tua is going ๆ เอาอย่างนั้นละ on จ้ะ in his like what is going on in his life, the difficulties. เป็นแม่ฝากด้วยนะจ๊ะ ครับแม่ ที่ผ่านมาไอ้ถั่วผมอึดอัดน่าดูเลยเนาะ Mm-hmm. แล้วมันได้เล่าอะไรให้มึงฟังมาบอกว่า Yes, he did. Yes, he did when you knew he was being spoken about. He did tell you something there. Maybe not about this issue, but he told you something else. โอเคปะ โอเค ตอนแรกคิดว่าแม่งจะยากแบบโลกจะแตกเป็นเสียงๆอะ You always do at first. แต่ตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลย So that was his coming out moment. กินดิ ร้านนี้อร่อยนะ อร่อยจริง It is scary at first to tell someone you love. มาบ่อยเหรอ มาบ่อยนะ Used to? With his uncle? เมื่อก่อนคนที่กูสนิทด้วยอ่ะ เขาพากูมาบ่อย Now it's his turn to look back. แล้วตอนนี้มึงไม่สนิทกับเขาแล้วเหรอเลยไม่ได้มา He's dead. ๆ เขาเสียแล้วอะ โอเคกูขอโทษมึง
not though. We always like to say we're fine when we're not. Oh, now they're gonna have to follow him. Oh, is this? Oh, okay. Is this where Tika died? Okay, so it's just you following him now. And he's gonna know you're about, because he always knows when you're about. Oh, because we saw him fall into the water, didn't we? He committed suicide by the looks of it. So this must have been where it was. Yeah, it is. This is where he fell. If you actually look, he would have hit rocks. Beauty that also has a lot of sadness attached to it. I think this is the most we've seen him cry in the whole show so far. It's quite an emotional time for him. That จำไว้นะอายว่าอายคือคนพิเศษ อย่าไปคิด he ว่า brought him here. มี Yeah, ใคร look. อายจะมีน้าเสมอนะ So his first time he was brought there by Tika. There's a lot of sadness to this episode. That is beautifully done, and it's really beautifully shot, by the way. The colors, the visuals, the composition of it is really well done. Ah, so Khan must be here as well. So the two split up to follow their future lovers. เอาไอ้ทัวร์ เอาไปคัน นี่มึงก็หนีเรียนมาเหมือนกูเหรอเนี่ย ขอวันหนึ่งแล้วกัน I'm shocked. Who would have thought he would have skipped school? Why do you want to know? แต่ว่าแม่ไปทำงานต่อแล้ว ไปเล่นกัน Wait, where are your shoes? มึงกินไอติมกัน เกติม อารมณ์ไหนของมึงเนี่ย มาเถอะนะ Because he knows you've gone through a hardship, and he feels bad. มึงหายงอนกูยัง กูไม่ได้งอนมึง แล้วทำไมหลังๆมึงไม่ค่อยคุยกับกูวะ ก็มือหลัดไม่ใช่หรอ เวลาอยู่ใกล้ๆกู Exactly. You show เข้า this. ใจมึงคงไม่ชอบให้ใครมาตัดสินมึง เหมือนที่กูเคยโดนบ่อยๆ He cares too much about other people's opinions of him. I mean, he won't when he's older, but at this age, it's very understandable. ไอ้ทัวร์วันหลังถ้ามึงมีอะไรอ่ะมึงบอกกูได้เสมอนะ That's nice. These characters don't show that expressive nature in their faces. It's very subtle. รีบกินดิ โอ้โห เอาไม่อยู่แล้ว อันนี้เช็ด No one's about, so there's no fear for people to judge him. We're back to the Eclipse. แม่งเอ้ย แม่กูบอกว่าพ่อกูยังไม่เลิกบ่นเลยเรื่องที่กูโดดเรียนพิเศษเนี่ย เขาก็บ่น I wonder เหมือนกัน why. แหละมึงพ่อแม่มึงรักมึงจะตายเขาถึงตามใจมึงแบบนี้ไง He is very spoiled.
But he's just clearly so afraid to step out of the box. มึงว่าไอ้ตัวไอ้อายอะสนิทกันมากปะวะ กูจะไปรู้ได้ไงวะ Why are you getting so defensive? แล้วที่มึงไปตามไอ้อายมา มึงได้อะไรมาบ้าง มันไปเจอแกโลไม่ลืมปะ ไม่นะ No. มันไม่ได้ไปเจอใครมาเลย กูเห็นมันเอาดอกกุหลาบสีขาวไปวางไว้ที่หน้าผาเฉย And you know what that ทำไมวะ means? ๆ กูก็ไม่รู้ว่ะ แต่มึงว่ากุหลาบสีขาวมันคุ้นๆป่ะ Look it up. อาจารย์ดีกาว่ากูจำได้แล้ว อาจารย์ดีกาชอบดอกกุหลาบสีขาว กูก็เห็นกระถางดอกกุหลาบสีขาวอยู่หลังโต๊ะอาจารย์จนอาจารย์ดีกาย้ายไปโรงเรียนพลด And now he's dead. So did you get it? แล้วไอ้อายกับอาจารย์ดีกา มันเชื่อมโยงกันตรงไหนวะ กูเคยคิด There we ว่ามันเป็น go. แฟนกับอาจารย์ดีกา แล้วมันก็เข้ามาแก้แค้นโรงเรียนเราแทนแฟนมัน He's figured it พอ out. หลังข่าวมากไปอ่ะ โอ้พอดเรื่องน้ำเน่าชิบหาย This plot is really crappy. While they're living it. แล้วถ้าอาจารย์ดีกาเป็นคนเดียวกับที่พามันมาคาเฟ่นั่นนะ Bingo. แต่อายบอกว่าคนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ Guess who's dead? They were this close. This close. I do love the aura of intimidation she has around her. This actor does a great job with the little shoulder movements, a little sadistic and cocky slight smirk. ผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับ เรื่องอะไร เป็นเรื่องของอายันครับอาจารย์ คือช่วงนี้อายันเขาทำตัวดีขึ้นมากแล้วครับ Oh, he's trying to help him out อา here. จารย์ให้เลิกลงโทษอายันแบบนั้นได้ไหมครับ ว่าไงนะ คือผมอยากขออนุญาตครับอาจารย์ ให้ชมรมสารวัตรนักเรียนเนี่ย เป็นคนควบคุมความประพฤติของอายัน This is actually a very smart move on his part. จริงๆ ครูก็ไม่ได้อยากทำโทษอายันเขาขนาดนั้นนะ Do you though? แต่เธอมั่นใจใช่ไหมว่าจะควบคุมเขาได้ Is she starting to feel guilt? I don't know with her. ผมต้องทำให้ได้ครับ ก็ฝากด้วยแล้วกัน ขอบคุณครับอาจารย์ I couldn't tell by her tone that if she genuinely felt bad about keep doing this to him. Because she's got such a no-nonsense way of speaking. เฮ้ย เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับป้าวาลีมาวะ นี่มึงสะกดรอยตามกูเหรอ Yes, ก็เหมือนที่มึงกับไอ้คันสะกดรอยตามกูเมื่อวันเสาร์ไง because they were terrible at hiding it, yeah. มั่ว I think people wouldn't know. เฮ้ย มึงปากแข็งอยู่เหรอ Which confession do you want? These traditional BL moments where they're looking at one another, falling in each other's arms because someone's about to hit you. อยากกอดกูนะ He does. กู Oh look, the bike's gone. รถกูไม่ได้อยากกอดมึงเว้ย ใช่หรือเปล่า มึงนี่นะ กูช่วยมึงยังไม่ขอบคุณกูอีก เสียงพูดมากเลย งั้นมานี่ ไปไหน มานี่ ไปไหน กูต้องเดินเว้น มาก่อน Just go, would you? Come เดิ on. นได้ You know, oh, we're doing this again? It's like a repeat of the beginning of the episode. What is he up to? He's way more comfortable around Akk now. ไม่ต้อง Seatbelt? กูคาดเองได้ คุณกับรถกูไวเหมือนกันนะ คุณพ่อมึงดิก็แค่คาดเข็มขัดเนี่ยนะ Yeah, but he has other plans, you can tell.
like the smirk on his face. แล้วมึงจะพากูไปไหน ไปทำอะไร ไปไกลไหม แล้วมาส่งกูกี่โมง There's so many questions. Ah, you know what? Is this technically a first date? ถึงแล้ว Also, มาที่นี่ the woman who owns it can just call him out and say, "You were here." กูอยากกินกาแฟอะ Yeah, I know what he's doing here. He's like, เอาไปรถแล้วกัน "No, come on. ได้ If you didn't follow me." มันจะไม่ได้วะ Yes, very smart of you, Ian. Very smart of him to bring him to a place where he followed them. He's taking a picture. Is he gonna blackmail him with this? ทำเฮี้ยอะไรของมึงเนี่ย Oh, I don't know what he's up to there with that picture. I think this is my favourite episode so far. They really pushed the plot forward. They gave us these really nice moments between the leads and showed, the growth that is happening within them, the questioning that they are starting to ask about situations. So I appreciate them doing that, because I do feel it's very important that we see them starting to question things and understand things are not right. Also, the part where Ian brought Tua to see his mum, and it was almost like a coming out, and her trying to express it to him, but giving him time. Him speaking about encoded wording about what's going on for him keeping stuff inside. Just being able to speak to his mum, it was great. Having that cafe and seeing the diverse crowd of people from what it seems all around the world, which I really like seeing. It's like, okay, this really is an inclusive place. Let's bring people together and let them have this safe space. And the flashbacks were really great. Dika taking Ian to the cafe, giving him a sanctuary, giving him a place to feel himself, and hopefully less afraid of the world. Having Khan and Akk follow, and very clearly, you would have been able to figure out they were there just from when the cafe owner came up to them and spoke to them. You would have heard their conversation. I did find the audio really strange throughout that. It kept kind of shifting, so I don't know if it was an issue in post-production where they forgot to edit around. So that's because it sounds like what it would have been like before post-production, before they can kind of change the sound so that it sounds like it's their mics instead of reverberating around the room like it did in that moment. The composition of the shots, the beauty and the imagery of it is very poignant. It's very in your face that you get an understanding. I like how they act in this. I thought the accidental kiss was done pretty well. It was so ridiculous that he bounced off and came back, and then their reaction afterwards. I feel like you can believe they're teenagers. They're so awkward, they're so worried. This whole thing of trying to appease the adults around them is, I think, a very real thing. People are not wanting their peers to judge them and trying to kind of navigate the beginnings of their adulthood. They're starting to become young adults, and they're starting to understand themselves. I just thought it was a really nice episode. There was a lot of sadness mixed in with a lot of beautiful understanding for what this is trying to represent, and then the hidden messaging behind things, and the teachers. What I really appreciate is when I don't like characters, they irritate me, because it means they're doing their job. You want to have a reaction to a character, whatever reaction it is, and with the teachers and their bullying tactics, it lets you know this school's reputation really behind the scenes is not good, and that
and it builds up in the mystery of what they're really hiding, and that's what I really appreciate. And obviously, what's in the journal, which could easily just be Iron's feelings about everything. It might not be anything important, but it's these little things that really build up about the show, and the way the characters are starting to interact and getting to know their personalities a bit better, and seeing them kind of shift away from the strict rule type life. I just thought this was a beautiful episode. There was a lot of messaging behind it. Was there a particular moment you really liked in this scene? Who at this point, we're at episode 4, so we're actually at a nice positioning of episodes now. We're a quarter of the way through, more or less. Who at this point, only this point, do you really like? Who's your favourite character? Who do you want to see more of? Who are you the most suspicious of at this point? And curious what you felt was really going on and what secrets that they had at this point, because you can feel the sense that it's bigger than what it is. So it's not just the school, it goes beyond. And the parents are definitely an issue, and the pressure they put on children, and it's a repetitive cycle. It happens. You know, your parents will tell you that their parents did it and their parents did it, and it's like people never break the cycle because everyone is so afraid to go against the grain, to be something different. Everyone is so afraid in terms of financial burdens as well. You want to get the good job, you want to have the good money, because you're afraid that with the day and age of what it is now, you need that. So I'm really curious where they're going to go with the characters, how they're gonna bring them all together. We've got the main couple, we're doing that, we're seeing them and their interactions, but with the side couple, like, how do we get that? Because there's got to be a confrontation, there's got to be what's said about Tuo for Khan to react. There's got to be a point of betrayal. So there's a lot of drama in this, but I think it's actually very well done.